Mejuah-juah man banta perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus. Salam tedeh ate man banta kerina, uga beritata sehat-sehat kerina. Harapken kami kita kerina lit i bas keadaan sehat-sehat. Bagi biasa, mari kita ngorati kata Dibata i bas bahan PJJ-ta i bas minggu enda. Jadi, mari sibuat Pustaka Si Badiata, siorati kerna kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, Kitap Roma 8, benaken kari ayat 9 seh ayat 11. Bagenda kata Dibata si seh man banta. Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah. Adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam, kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, ia la sikerajangen Kristus. Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diriNa. Adi Kesah Dibata si enggo pekeke Yesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo pekeke Kristus i bas si mate nari e lah la banci lang mereken geluh si mbaru man kulandu si arus mate e, arah KesahNa si ringan i bas kam. Enda me kata Dibata si seh man banta alu tema geluh si mbaru i bas Kristus. Enda ikaitken ras uga kita ngelakoken kebaktin Kamis si Badia, Jumat si Mbelin, Sabtu Pengarapen, ras Paskah. Lit empat rangkaian ibadah si ibahan kita, si ikuti kita i bas sada minggu enda. Sebagai latar belakang i bas teksta enda, bagi enggo sieteh maka surat Roma enda itulis oleh Rasul Paulus. Janah khusus i bas Roma enda, Paulus nuriken melala pengertin-pengertin, bage pe inti ntah pe pokok-pokok ajaren i bas kata Dibata. Tujunna adalah gelah kalak Kristen nggeluh rikutken Berita Si Meriah e. Jadi melala kal para teolog-teolog mempelajari bagin-bagin dogma teologia si lit i bas kitab Roma enda. Sebab enda adalah melala i je ituriken kerna inti-inti pengajaren kita sebagai kalak si tek. Mari siorati kai kin si ipeseh Paulus i bas oratenta i bas berngi enda. Si pertama kal adalah adi sioge sekali nari ayat 9. Katakenna je, "Kam labo nggeluh rikutken sura-sura ukur manusia, tapi kam nggeluh rikutken sura-sura Kesah. Adi tuhu kin Kesah Dibata ringan i bas kam, janah kalak si la lit Kesah i bas ia, ia labo sikerajangen Kristus." Enda nuriken man banta maka kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, ya, siulangi, kalak si la lit Kesah Kristus i bas ia, ia la sikerajangen Kristus. Ngatakensa man banta, ukuran pertobatan, ya, perubahan, adi bas temata geluh si mbaru, adi la kin lit i bas ia Kesah Dibata e, percuma pertobatan, percuma hidup baru. Sebab pertobatan geluh si mbaru e la hanya hal-hal si teridah, tapi menyangkut ku bas kerina, ya, menyangkut ku bas hal-hal si la teridah, termasuk pikiren, termasuk karakter, ya. E harus diisi alu Kesah Dibata. E maka selanjutna, ayat 10, bage pe kari siidah, uga secara tangkas kal Paulus nuduhken, jem ituduhken Paulus, uga kin ia memahami Dibata, Dibata si telu sada, Allah yang Tritunggal. Lit kari je Kristus, lit kari je Kesah, lit istilah Bapa. Ngatakensa maka Paulus memahami Allah itu bukan Allah yang berbeda-beda, tapi Allah yang merujuk kepada satu kesatuan yang utuh. Ya, Dibata Bapa, Anak, bage pe Kesah. Nah, ituriken i je i bas ayat 10 katakenna, "Tapi adi Kristus ringan i bas kam, maka amin arus gia kulandu mate erkiteken dosa, tendindu nggeluh kap erkiteken Dibata enggo ngerembakken kam kempak diri." Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Ayat 10 mereken pemahamen man banta bahwa situhuna Paulus labo ngikuti perkembangan filsafat si berkembang pada waktu si e. Pada waktu si e dahndu filsafat Yunani sangat diagung-agungkan. Ada pemisahan antara tubuh dengan roh. Ya. Daging kulata enda melket. Bahkan si ekstrim ia, daging kulata enda me si menghalangi kita banci erbahan si ngena ate Tuhan. Ya. E maka melala kalak pada waktu si e menyiksa tubuhnya. Ya. Ataupun melala kalak pada waktu si e makeken daging kulana alu cara-cara tidak benar. Ya. Hawa nafsu, ya, ndayaken tubuhna. So, iangkaina bahwa tubuh enda la lit pengaruhna ku bas tendi. Kataken Paulus ndai i jenda bahwa aminna gia kulandu mate, kulandu mate, tapi tendindu nggeluh. Labo ia memisahkan antara kula ras tendi. Tapi adi sipahami i jenda adalah justru bagi Paulus, kula ras tendi e sama-sama meherga i adepen Dibata. Amin gia kulata mate, tapi tendita nggeluh. Ya. Jadi, susah memahami adi secara sepintas saja kita rukur. Uga banci kula mate, tapi tendi nggeluh. Dosa e, dalam arti mungkin kita enggo rusur kal mbegi istilah dosa, ntah istilah pelanggaran. Situhuna kal dosa e, si la payo e, labo sebatas perbahanen-perbahanen si la benar. Ya. Ngatakensa, dosa itu bukan sebatas tumpukan atau setumpuk perbuatan salah. Ya. Dosa itu bukan sebatas tumpukan perbuatan-perbuatan salah. Adi tumpuk, adi bage kari pemahamenta, dosa e melala perbahanen-perbahanen salah. Banci siganti alu setumpuk perbahanen-perbahanen si benar. Ya. Adi temanta enda me bage, lit dosana banci ka ibayar alu perbahanen si banci erbahansa ia ku surga. Ya, kesalahen, perbahanen si salah banci igalari alu perbahanen si benar. Ya. Tapi man kita kalak Kristen, ya, termasuk kai si ikataken oleh Paulus enda ndai, dosa e la hanya setumpuk pelanggaran kita. Kalau itu hanya sebatas setumpuk pelanggaran kita, terlalu besar pengorbanan Yesus mati di kayu salib. La pe arah mate Yesus enggo banci, siban saja perlakun-perlakun, perbahanen si benar, perbahanen si erbahansa malem ate kalak, enggo cukup, ya, enggo masap dosata ndai. Tapi ngatakensa kulata mate tapi tendita nggeluh, ngatakensa bahwa keberdosaan manusia tidak hanya secara kula, tapi secara pertendin pe kita enda situhuna enggo mate. Secara biologis kita hidup, tapi secara teologis kita sudah mati. E maka katakenna ndai jenda, mari sibaca ayat 11. Adi Kesah Dibata si enggo pekeke Yesus i bas si mate nari ringan i bas kam, maka Dibata si enggo pekeke Kristus i bas si mate nari e la banci lang mereken geluh si mbaru. Jadi, ngatakensa man banta adalah dosa si enggo lit i bas kita ndai, e la banci igalari alu perbahanenndu. perbahanenku si mehuli saja. Sebab kita manusia, tubuhta nari pe enggo erdosa. Ya, adi kin kapndu pemahamenta dosa e, ketika kita ngelakoken perbahanen si jahat saja maka kita erdosa, anak kitik si mbaru tubuh lenga bo ia ngasup erbahan dosa. Tapi anak si kitik pe sudah lahir dengan keberdosaan orang tuanya. Darehna enggo berdosa. E maka uga ban manusia ndai gelah tetap ia, tetap tendina ndai nggeluh aminna pe situhuna ia erdosa. I jem siidah uga Yesus mate. Ya, Yesus mate alu ngasamken kesahna guna nebusi kita. Jadi, untuk menghapus dosa bukan dengan perbuatan baik, tapi harus ada orang yang menebus kita, ya, melalui tumpahan darah, alu darehna. Jadi, adi sinen i bas Roma 6 ayat 4, jenda Paulus memakai istilah iperidiken. Ya. Kita iperidiken janah biak kula si enggo mate ndai i kayu salib, e maka tendita enggo nggeluh. Jadi, gelah banci kita enda terkelin, gelah banci kita enda hidup baru, la bias alu perbahanen, la bias alu ngelakoken perbahanen si mehuli saja. Tapi harus Roh Dibata e tading i bas kita. Kita iperidiken, kita enggo iburihi, isuciken, gelah daging kulata, geluhta ibersihken. Nah, maka perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, nggeluh i bas Kristus, i bas temata enda. Ngatakensa maka kita enggo itebus alu dareh Yesus si meherga. Ya, ngamburken dareh Yesus guna nebusi dosata. E maka, si jadi tugasta gelah kita banci nggeluh i bas Kristus adalah mari sijaga. Ulanai kita nggeluh i bas dosa. Enda si penting. Ulanai sipediat daging kulata, tendinta, nggeluh i bas dosa. Perubahan si lit i bas kita harus idasari alu dasar si payo. Genduari jadi penungkunen. Engkai maka kita nggit nggeluh i bas kegeluhen si payo? Nah, ini pertanyaan. Ula kari bosan kita i bas kegeluhen si dekah, masuk kita ku bas kegeluhen si mbaru. Ataupun orang sudah berame-rame menuju kehidupan baru, ja ka nge tading kue ateta ka. La kari ndekah. Adi dasarna hanya ikut-ikutan ataupun dasarna tidak kuat, pasti la kari payo kai si idalanken kita. Nah, tapi perubahan nggeluh i bas Kristus harus idasari alu pengataken bujur man Tuhan. Ya, kai dalan-dalanna kita ngataken bujur man Tuhan? Penting si gargana. Kai dalan-dalanna kam ngataken bujur man Tuhan? Ya. Adi ikaitken ndai i bas Kamis Badia, Jumat Agung, Sabtu Pengarapen ras Paskah. Situhuna i bas peristiwa-peristiwa si mengingatken kita kembali akan kai si pernah inanami Yesus. Je mereken sada penggerak i bas kita. Betapa Tuhan, ya, sungguh-sungguh mengasihi kita. Ya. Kalak si, ya, ertina kal labo lit kai pe si banci siagahken i adep-adepen Tuhan. Kai kap ndu banci si iarapken Tuhan man banta? Labo kita ngasup. La kita ngasup erbahan kai si iarapken Tuhan i bas kegeluhen e. Tapi erkiteken keleng ate Tuhan, ya, erkiteken adi Kamis Badia e adalah kita memperingati uga kiniteruken Yesus ngelai. Adi Jumat si Mbelin Berbelin e uga kita memperingati kerelaan Yesus berkorban. Sabtu Pengarapen kita memperingati uga Yesus megenggeng i bas kiniseran. Ya, i bas doni kematen, ras Paskah kita memiliki mental pemenang, berjuang. Em si mendasari kita bahwa kegeluhen si mbaru e penting, ras kegeluhen si mbaru e idatken kita i bas kinirsadanta, i bas kita nggit ngaloken Kesah Dibata e hadir ku bas kegeluhen. Jadi, akap kami Kata Dibata enda mereken sada pemahamen si mbaru i bas kerina situasi si lit. Ya, i bas kerina situasi si lit. Mungkin 1 minggu, 2 minggu, 3 minggu kita rumah, salah sada latih kal siakap selama enda erdahin. Kepe kelatihen ka la banci erdahin. Enda hal-hal si mungkin idat kita. Adi rumah kita la banci kai pe siban, tangkel, ya, reh hal-hal si mungkin la kita ngasup mikirkensa, tapi harus sipikirken. Kegeluhen i bas Kristus, kegeluhen si mbaru i bas Kristus, erbahansa pikiren-pikirenta, ya, perencanaan-perencanaan kegeluhenta pe lit i bas Kristus. Jadi, perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, mari dage sidalani kegeluhenta. Ya, kita enggo itebus, Tuhan enggo njadiken geluhndu, geluhku menjadi geluh si mbaru. Mari sialoken, ulanai kita nggit nulih ku pudi. Adi Paulus ngatakensa, nai kuakap sebagai sada keuntungen genduari kenca kutandai Yesus, kerina si kudalanken ndai e kerugin kuakap. Ulanai morah ateta nandangi biak-biak si la ngena ate Tuhan. Tapi berjuanglah kita ngayaki ndalanken hal-hal si ngena ate Tuhan. Enda kap kami Kata Dibata si seh man banta. Bujur, mejuah-juah kita kerina.